Kini hambai sini media rokno seng tini oro tamni bagi oba haike dol kema phagya hangkai seng lai thanai 14 tariko kaisa sini Hindustani jagani bumung jagani mung hangkai 2 nong wat Dargamura ni bosti o kaisa sini ingkono Bisram Kharia ni nogo seng tini subainani phagya seng je manchak oro subaina phagya sudu seng TWF trop theke simu biya oro chini tongo Tipramotha tai YTF TWF so seng miloi seng tini oro 2 nong wat ni bisingo klaijak Bisram Kharia ni nogo seng tini subainani phagya oro phai chini manjak phagya bisini chairman vice chairman tai district ni central district ni members tai block ni secretary YTF ni president secretary so seng tini Bisram Kharia ni nogo subainani phagya seng obono sanani musungo seng tini oro simi mute haike subai tengya seng bibinno jaga seng oba haike subai tongo bubagarani idolini je nahar mungni tuyoi ebong chini bubagara sengno obono message riwo sudu dofano hamjangma bisimiya kuno jaga rogo oba hairok guri rok ngai problem tongka hangkai norok jani je manchak jorate ti salai norok subalai de ni samani bagai seng tini aboni hoitono seng tini borongni oba hai jaga o kisale borongni help nai seng bisimaya phano kisate phano seng hari jani jati salai seng tini Bisram Kharia nogo seng iko mairum tubui seng tini subalai ni phaika seng oboni pore bo tekasa jaga seng tongo chini abo hangkai 1 nong wat ni bisingo klaijak oro bo seng subalai moni pore aboni paima pore seng tekasa bo subanani tongo seng aro bo subalai oba kana jotto bubagara ninge jara sengkrak juk songi tongka hangkai haidi seng obo kuno jaga oba hairok ni tongka hangkai seng je jani mante oba haike subalai nongthung ta oboni bisingti ang jotto no message rinani musungo kuno jaga oba hairok ngi tongka hangkai message khaidi seng busuk subai man seng norong je usuk subai man honei saya ta mongkai seng khobor mangka hangkai seng arbo oba haike no je mansa seng oba haike subalai honei ang message riwo kebnai tongnai rok oba haike sengnobo norok message khainani ngthung honei tenin sinung kijari dita ang hangkai central committee ni secretary ani bumung hangkai Shivanjali Debarma tini ni nukhungo Tipramotha rok nono suga phaiman bagai nang boma haima tongkia sai kenari de hambai nike phaika